Nyob zoo os, nyob zoo nawb, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom saib cov mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no zoo siab kuv muaj lub caij lub nyoog los zaum tham pem ib pliag ntawm no kuv mam li rov qab mus tom tsev. Vim rau qhov hais tias nyob hauv tsev los tsev phem phem thiab ces me qaib me npua qub ntsuag qees, me tswb nyuj nrov ntsuag qees ces ho tsis zoo tham thiab, ho tuaj tham puag tom liaj no los qav qub ntsuag qees thiab na ib tsoom phooj ywg. Tab sis thov nej zam nej lub txim, thov nej zam lub txim rau kuv thiab os. Hnub no kuv thov nej qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los nrog kuv koom ib pliag los mloog kuv tham thaum pib kom txog rau thaum xaus thiab. Cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov viv cov ncaus, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no ces yog kuv tuaj saib nplej liaj na, hnub i kuv tuaj ib lwm ces nws tsis tau txhawv, nws nyuam qhuav ua plab nruj xwb, plab nruj zuj zug xwb. Tab sis mas kuv rov qab mus tau ib vas thiv no na, ces rov qab tuaj saib cov nplej nplauj no ces twb txhawv tas lawm os cov phooj ywg. Twb txhawv tag li no lawm. Mus peb sawv daws mus yos liaj seb, sawv daws mus yos saib nplej seb os, nej nrog kuv mus saib kuv cov nplej os, seb puas yuav laib noj cov phooj ywg viv cov viv ncaus. Saib seb puas muaj qhov qaug li cas nawb, rau qhov tias tau ib hnub tag los no muaj ib nthwv cua los loj kawg nkaus poob rau ntawm peb thaj tsam no. Ua tej qhov nplooj kauv kauv no ces nws tsis txhawv zoo nkauj li as, tej qhov nplooj kauv kauv no. Hnub i ces kuv tuaj ces kuv nce qhov ntawm no mus rau pem, mus rau sab tod xwb na, ces hnub no ces kuv ho yog mus lawm nram no, mus puag nram qab liaj nram no mus saib qhov no lawm tom no mus na. Tsam no ces kuv tuaj puag tom no tuaj los, tuaj puag tom no tuaj, ces kuv ho yuav mus qhov no lawm tom no, mus saib sab no lawm tom, twb txhawv twb yuav luag txhij lawm na. Ces tuaj txog qhov ntawm no ces ho yuav mus sab no lawm puag tom no na. Mas thaij mus kev ces nws co co thiab na yom, nws co co thiab ces kuv muab ib tos ib tos li no rau hauv xwb. Nej txhob xav li cas rau kuv ne. Ces nyob qhov no dej nrov nrov thiab na yom, dej nrov nrov tab sis kuv lam muab tso rau hauv no rau peb saib. Ze nram no ces yeej tseem yog kuv li thiab tab sis mas hauv tib di lawv kuj tias nws nyob dhau kwj mees sab nrad ces ua ntawm av nyuaj nyuaj ces sab nrad no lawv kuj tsis ua rau daim phim thib yom. Tab sis xyoo no kuj muab hais los tias nws kuj zoo zog tab sis mas ua xiam rau qhov tias kauv nplooj heev dhau li. Txij li cov nplooj es dub vog no ces nws nplooj kauv na, yog muaj hmob es nplooj kauv na. Es xyov toj no mus xyov nws ho yuav ua tau lub hnab zoo li cas. Txog thaum nws siav siav ntawd nws daj daj ntawd los xyov nws yuav qoos tau li cas xwb na. Qhov no mus rau puag tom es, qhov es no tus txiv nres puag tom na. Qhov no mus rau puag tom es mus nkhaus rau puag peb no. Tej qho zoo ib yam li no los nws yuav muaj tej qho phem phem thiab. Qhov ntawm no yog nplog tuaj cuab qav nplog muab no nws, nplog tuaj cuab qav nplog muab nws pheeb na ces nws thiaj li qaug li no na. Hnub ib ces kuv tuaj ces kuv mus qhov no rau pem los, tab sis hnub no ces kuv yuav mus ntawm no lawm, ntawm no mus saib kom tag ib zes dhau ib zes zuj zus. Xyov cas txhua txhua xyoo li los qhov muaj cov hnab tuag dawb vog li no lawm. Es cov kab no xyov nws yeej txhob txawj los nrog cov nplej los xyov yuav ua li cas li. Nws yeej tuag txhua xyoo, nws yeej muaj ib kuag hnab tuag dawb vog li no. Xav tias yog yus cov noob nplej xwb ho mus muab lawv cov coj los tseb los yeej zoo li no thiab. Tej txoj kab no ces tsis yog nws lav qaug nws, tej no ces yog nplog tuaj cuab qav xwb na, nplog tuaj cuab qav ntes qav ntes ntses xwb thiaj li qaug tas li no. Nws ua ib txoj kab no ces nws ua chaw qaug mus li li. Yog lub niaj lub xyoo ces tig ceev tiag tiag lauj, 2026 ces tawm los yuav txog tiag tiag lawm. Es cas lub ntiaj teb no yuav paus ceev tshaj plaws hloov ceev tshaj plaws li os. Qhov ntawm no ces yog muaj ib tsob ntoo nyob saum no thiab los txog ntawm lub tsev nws ntxoov na, nws ntxoov lawm thiaj li pob zoo li no, thiaj dub dub li no. Nyuam qhuav as thiv tas ib ce kuv tuaj saib ces nws nyuam qhuav ua plab nruj zog xwb os. Nyuam qhuav laib ib vas thiv no xwb cas yuav ceev tas mus no xwb, nplej twb txhawv txhij los yog. Ntshe ntxiv as thiv no tag ces twb pib rau txhuv pib too lawm. Ntshe tsis ntev ces ho twb yuav hlais nplej thiab na, es thiaj li tau phua cov ncau na, thiaj tau phua tej ncau, phua tej ncau npaj coj los npaj tos khi nplej. Peb tsis zoo yam li peb lub neej toj siab thaum ub es peb ua teb xwb es peb yuav hlais tsuag tsuag tso rau ntawd ces ob peb hnub ces yuav sau ces yuav ho mus vuag tsuag tsuag vuag tsuag tsuag tej niag pob los cia rau saum pawg. Tsam no ces peb mus ua teb nrog mab nrog suav ces mab suav lawv coj khi li ntawd ces peb yuav tau ua ib yam li lawv thiab. Thiab qhov ib li ntawd qhov los txog peb cov niag nplej ne nws tawv tawv ib yam li yus tej nplej txua Hmoob na yom. Ces yog koj lam xuas pas nplawm xuas pas khob teb ces yeej ntaus tsis laib li na. Yeej yog muab rau hauv ceev ntaus li os. Xuas pas khob ces yus ob leeg ces koj khob ib hnub ces yus tso tau ib hnab ob hnab tej ntawd xwb na yom. Ces yog thaum koj ua ntau lawm ces koj ntaus tsis tau noj lawm na. Ces peb thiaj li tau phua cov ncau yuav muab coj los khi nplej na. Zov tej me nyuam xeeb ntxwv ces tsam no ces tus yau tsaug zog ces tshuav tus hlob na. Ces los phua ncau seb puas txawj phua. Peb xab mais no ces ua liaj ces lawv yuav kom phua ncau li no khi na. Thaum yus hlais tas ces yus muab phua no ces cov ncau coj los, cov xyoob coj los phua li no ces muab khi ua ib pob ib pob ces txog thaum yus ntaus ces thiaj tsis ntaus nyuaj na. Ho peb txheej thaum ub ces peb no tso paub tias hlais tsuag tsuag, hlais tsuag rau rau ntawd ces ua li cas tsis xiam ua txog no ne, kev thaum lus kev phua ces tsis txawj phua thiab. Coj los tab sis mas cov nplej liaj no ces nws tawv tawv na, nws tawv tawv ces yog tias yus tsis phua ncau khi no ces tsis laib ua ib pob ib pob ces lwm hnub ces yus ntaus ces nyuaj nyuaj muaj nyuaj nyuaj li. Ces tau phua li no thiaj li muaj ncau khi. Ib xyoos no ces yuav tsum laib phua li ob peb tug xyoob tej thiab, thiaj li txaus khi ib xyoos. Yog koj tsis phua kiag ces tsis muaj ncau khi nplej na. Ces yog ua tej no ces tsis tag tias yuav tos txiv neej phua xwb na, yog tias tos txiv neej phua ces peb tsis laib ncau khi nplej li os. Peb poj niam peb yuav tau phua thiab. Yog koj phua tau ib qho nyias zog lawm no ces koj muab tso nrog ntawd ces yuav rov qab phua ib qho ntxiv thiab, ces nws thiaj tuab ces thiaj li zoo khi. Kuv cov ntxhais los pes yog. Mus si nram qab tsag pes pab coj los pes. Ab li txhob pub kom ncau hab yog. Me ne. Me nyob tim tsev zov tub. Me nyob tim tsev zov tub. Tub mob mob plab, mob mob taub hau. Me nyob tim zov tub. Me nyob tim tsev zov tub, tub mob plab mob taub hau hab yog. Ab li tub koj tseem nyob puas tag. Sawv cov nws khib dwb tag npaum li, kuv nyuam qhuav thiaj thiaj los txog pem no nws rov qab pais nrad dua. Nej nqa qab mij los kuv niag me tub noj los. Yuav lawv ntau noj tsis tas. Nim no nej li ces, nim no nej li ces phob me phob mus khwv lawv nyiaj ces lawv qab mij. Qab mij zoo nkauj tiag tiag, puas ntsim a? Tsis ntsim mas nws noj, yog ntsim mas nws noj dej noj dej. Nim no ces phob mus khwv lawv nyiaj ces neb tuaj kawm ntawv ces neb lawv qab mij noj puas yog? Ces koj yuav xab ab luaj li na. Tus no twb yog koj tus ne. No Ab Lis lub npuav ne. Twb Ab Lis lub npuav ne. Nws tias dub dub. No dag mas, no koj lub qhob noom dub. Twb puag tag kis no los nws twb tsis xav noj, nws hais tias Aib Mem Lis, Aib Mem Nyiaj nkawd tsis lawv qhob noom noj li, tsis lawv fawm kiv noj li, tos nkawd tsis kawm kawm ntawv. Nkawd nrog me hlob nyob ces me hlob muab nyiaj yuam nkawd noj. Nws muab nws qhov mij qab ntaus lawm. Me aib, txhob muab qhov qab mij ntaus lawm tsam ntxuav tas, kuv tus me aib tsis lawv noj. Hnub no koj phob koj me nkawd ob leeg mus ua zog los me? Ua zog them Hmoob Meskas. Hais tias kom kuv me thiab kuv phob nkawd ua zog tim Meskas. Saib leej twg los tos nkawd lawv ua zog tim Meskas. Niam poob tub, tub hais li ces kuv me. Tub hais ntawd. Ntshe yuav pais tsis laib tim Meskas li. Peb no ces tsis muaj leej twg los tos yus pais tim Meskas li. Lawv mas, lawv mas lawv muaj muam zoo nkauj pes yuav Hmoob Meskas os. Peb nej tseem me mus nej Hmoob Meskas cas tau nyiam. Los tsaj tom no. Tias mas los tsaj tom no kuv thaij peb saib. Nej los ua los tsaj kuv saib, tej nej pais kawm ntawv khu qhia cas rau nej, nej ua kuv saib. Khu qhia ntawv. Khu qhia ntawv, es qhov nej tsaj tsaj nej xyaum qhov twg los? Nej xyaum tsev. Qhov ua li no yuav mus lus nkawd qhia peb ua. Los ua tom no. Ua tom no los thaij. Ua zoo lawm. Txaj muag ua tsi, yus twb tsaj tsaj rau hauv TikTok ne. Ua hauv TikTok los haj saib heev tshaj hauv YouTube. Hauv YouTube tej co tsis xav saib. Ua li tau los tseem saib zoo tshaj hauv YouTube. Yog qhov YouTube ces muaj qhov tau maiv ziaj thiab maiv noj, ho hauv TikTok ces qhov tau cai, ces lawv tau muab tau los. Lawv phiaj ib yam, TikTok lawv pheej nyiam nyiam. Peb tsis txawj ua, cov laus no ces tas luj tas xaj tsis txawj ua li ho. Neb ua sab tom no.